Bon bini den Power News pa awe djes tres di oktober. Bonochi na tur nos televidentenan di Aruba, Boneiro y Kòrsou. Y saludos tambe pa tur esnan siguiendo nos online. Ami ta Julissa Margarita y den nos titularnan di awe nos tin entre otro, Marcha contra criminalidad, Aruba a subi caya pa expresa nan malcontento, Presupuesto di Parlamento y Algemene Rekenkamer a keda aproba awe. Evelyn Wever-Croes ta bisa ley contra di abuso di mucha ta den lachi scondi. Noticia ta cuminsa awor. Awe Comision Pro Siguridad a organisa un manifestacion pacifico pa nos siguridad, unda pueblo lo protesta contra e ola di insiguridad cu ta azotando nos isla recientemente. E manifestacion a cuminsa for di cuater di atardi y a sali for di postkantoor rumbo pa bestuurskantoor. Power News a combersa cu algun participante na e marcha kendenan a duna nan opinion riba con criminalidad ta afectando nan. Si bo instrumentonan den Parlamento agotá, ministro no ke kontestá pregunta. I pa henter pueblo, indiferente kua partido polítiko bo ta, kriminalidat ta yega práktikamente ka tur hende. Wèl, bo mester duna gobièrnu un señal ku nos a fada i hartá. I berdaderamente, ami no ta un hòmber kobarde, mi a guia kuater gobièrnu, kandidat i manifestashon grandísimo. Mi ta hopi preokupá pa e seguridat i trankilidat na Aruba, pasobra ora mi mira un pareha di edat ku tai rèp mará ta yora paso nan a bai ku nan plaka ku nan tin ku bai operá afó, e ta hasi mi hopi doló. Anto mi ta sinti ku nos mester duna gobièrnu un señal i mi ta kere ku gobièrnu no bin bisa ku mi tin plan, bisa akshonnan direkto i mi a komprondé ku hende aki tin diferente sugerensia. Ami komo siudadano, mi no ta polítiko mas, a duna e minister basta tempu e hopi sugerensia kon ami ta kere por yuda pa kombatí kriminalidat. Pasobra ora un ladron yega bo kas, un atrakador entra puntra bo si bo ta mep, bo ta avp, bo ta Democracia Real, bo ta kua partido bo ta. Kimen el a bai hopi leu i bo sa kita ami a konstatá. Mi ta topa hopi hende, pasobra mi ta pensionado bo. Hopi hende tin miedo. Por ehemplo, bo ke mi spanta bo, mi ta kore bo tras, te bo kas. Mientras ku mi tin nada pa hasi, mi bisa gewoon, bo ta preokupa, bo ta kere ku un hende ta bai atraka bo. I mi a ripará, manera un amigo chines a bisa mi, e kuminda ke ta bende mas hopi ta kuminda di kachó awor aki. Tur hende dos, tres kachó. Mi ke men, wèl, gobièrnu mester haña un señal, ban hasi algu. I mi ta kere ku henter parlamento ta willing, si e problema ta plaka, si e problema ta institutonan mester wòrdu hinká huntu, e pueblo wòrdu envolví, manera unda ami ta biba na Ponton, nos irespekto koló polítiko, nos tòg ta tira bista pa otro, bisa otro pa mira algu ku ta iregular. Asina nos mester bai biba, ke men nos tur tin un obligashon pa yuda kombatí kriminalidat. I esei ta e mensahe ku nos kia. Pa gobierno y bere mi ta spera señor Dowers bira serio. Miho e bay hunga kiniki balia Trump so mi papia coy loco cuenta 30 aña pasa un gobierno a trece hende percepcion e e ladron a bira mas sabi cu polis e e ta bisa cu ta comerciantenan cu tin lugar e asumi bo responsabilidad. E no ta un tema politico, e ta un tema di interes nacional y nos seguramente cu tin casi bayendo pa ocho aña caba ta señalando di e fayonan, di e falta di vision, e falta den eficiencia pa loke ta trata e des e maneho di minister actual. Nos a bisa wel boso kico, nos a purba tur sort di manera cu instrumentonan constitucional, mocionnan, amiendanan, etc. Pa nos por a duna un aporte positivo, constructivo pa nos seguridad di nos pueblo, entre otro e ley di defensa propio nos a bin con ele. Lamentablemente esaki no a yuda y mi ta kere cu awor e kinanan lo ta bon pa pueblo y kinan nos ta wak un gran mayoria, dus un multitud grandi cu ta aglomerando. akinan di pueblo, nos gradisí nan pa hasi akto di presensia pasobra na final di dia ta pueblo ta esun ku ta desprotegí i nos ta kere ku awor akinan ku e multitut akinan nos por duna un señal na e gobièrnu ku nan mester hasi algu, mester tin dus un algu mester wòrdu hasí pasobra e manera e kos ta bayendo awor akinan e nos pueblo ta hopi hopi desprotegí. Dus gradisiendo tur ku nan presensia nos a bai di manera pasífiko pa nos demostrá hasiendo uso di nos derecho konstitushonal e manera e pueblo Arubiano ku semper sa di respetá nos leinan. Wèl, e marcha akinan ta un marcha kontra kriminal, kriminalidat i pa nos siguridat. I lokual ku nos ke logra ta ku Aruba ta bira sigur bèk. I esei no ta algu polítiko, e no ta algu di un koló polítiko, e ta algu ku nos tur ta sinti. I bo ta weit'é tambe, hendenan ku a bin nan no tin un afiliashon espesífiko, simplemente nos tur ta kansá di e kriminalidat. Anto kiko nos kier logra? Nos ke logra pa manda un señal pa gobièrnu. Manda un señal pa gobièrnu bisa, bo sa kiko, ta basta. Nos mester hasi algo. Nos mester pa pone mas fondo disponibel pa por kombatí kriminalidat. Nos mester pa pone mas fondo disponibel pa atendé ku problemanan sosial, problemanan den famia, problemanan di drop-outs di nos hóbennan. So ora un mucha kai drop-out di skol, no tin nada p'e. Nos mester pa pone mas fondo disponibel pa kontrolá nos kostanan. Si nos no kontrolá nos kostanan, ta un free for all tin, ta awa por hiba lama. Ke men, esei ta lokual ku nos kier. Manda un señal pa gobièrnu ku e prioridatnan mester kambia. pa hasi Aruba mas sigur. Siguramente ta un atardi cu caminda pueblo di Aruba a sa di responde na nos yamada di Comision Pro Siguridad y Contra di Criminalidad. Awe tardi nos ta bay marca historia, pauta di locual mi ta bisa ta locual ta criminalidad cu ta azotando pueblo di Aruba y mi ta kere awe tardi pa locual ta Comision Pro Siguridad nos ta bay manda un señal cla y raspa pa e gobierno aki cu nos ta haci wega cu e pueblo di Aruba, pasobra nos ta cansa, nos ta harta y nos ta fada. Si gobierno pa shete aña tabata sa di goberna e pais aki, encarga un minister di husticia cu tabata sa di tuna e proteccion na e pueblo aki, anto awe diestres di october nos no mester ta para n'e momento aki dilanti postkantoor. Es motibo pakiko nos ta para awe tardi dilanti postkantoor, pasobra practicamente ya nos no por mas. Nos auto, nos cas, nos criaturanan cu ta wordo maltrata, viola, bati, Nos vandalismo, komersiantenan ta inverster hopi plaka den nan negoshi i ora ku nan subi nan outo bin trabou, nan ta bin haña destrukshon pa lokual ta nan negoshi ku nan ta invertí. Awe, na nòmber di pueblo di Aruba, nos lo bai manda un señal kla pa e gobièrnu aki, no mas! I nos ta bisa un paro en general i nos ke a prioridat Inmediatamente di parti di e gobierno aki cu nos no ta bay tolera ni un minuut mas e acto di bochornoso y e manera con e gobierno ta tratando e pueblo aki pa locual ta e situacion di criminalidad. Mi nunca perde un manifestacion, e ta algo cu mi ta haya tu participacion civico ta hopi importante pa un pais, vooral cu un manifestacion ta demostra tambe con un pais por vocifera kico pa nan ta importante. Crimen por ta no a dal e persona individualmente, pero nos tur conoce un persona cu a pasa den crimen. Mi ta un politico riba lista di mep bera, pero mi no ta kinan como politico, mi ta kinan como ciudadano y door di esey tambe cu nos tin cu wak cu nos mester mas apoyo cu ta posibel pa tur hende por wak cu esaki ta importante. Tin varios cos cu a pasa, no unicamente cu mi mes un persona, pero tambe cu mi famia. Por ehempel, ami ta iba na Tanki Leendert. E ta tin un caso unda cu un veterano di Merca a bin dal su auto riba un auto para dilanti un cas na Tankileander. Esey ta na mi cas. Esey ta un acto criminalidad. Un otro, tin hendenan ta wak cu tin bendemento di droga ta pasa. Hopi cos no ta worde haci. Crimen ta tur caminda. Mi por sali for mi auto, mi tin miedo cu hende atraca mi drentando mi cas. Bo tin cu wak dos tres biaha prome cu bo baha for bo auto. Y esey ki pasa un biaha tambe dilanti por di cas. Esey ta algo cu di un of otro manera e ta afectando nos tur. E bandera di Aruba a resaltá durante di e manifestashon, unda personanan na un manera sivilisá a marcha pa asina ekspresá nan malkontento ku e inseguridat kresiente na nos pais. E grupo grandi di manifestante a yega dilanti di Bestuurskantoor i a hasi entrega di e manifiesto na gobièrnu di Aruba. Den nos edishon di Power News di mañan djabièrnè nos lo tin mas informashon riba e manifestashon. Nos ta bai pa nos promé korte komersial, ora nos bin bèk nos lo tin hopi mas informashon pa bo. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount ta e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di hunga wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Setar su paketenan di postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Setar Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshopnan òf Setar Store i apliká. Setar. Creando conexion. Wara wara, komo ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Kon bo ta sinti awe? Dushi! Baconator ku ne! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi ku loaded fries! Sin pika, tiki pika, hopi pika, hopi pika! Kon bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi! Wendy's! E presupuesto di Parlamento y di Algemene Rekenkamer a keda aproba awe, durante di un reunion cu a cuminsa desde dies or y mei di mainta y cu a dura te cu cuater or di atardi. E presupuesto di Parlamento a keda aproba cu diestres voto na fabor y cuater en contra di tambe e presupuesto di Controlaria General cu a ser aproba unanimamente. Y locual cu tawata remarcable si tawata cu e mesun personanan cu a firma e presupuesto, di fraccion por ehempel di fraccion di di mep no a vota pa e presupuesto. Dus esaki nan bo ta weta. Dus señora Evelyn Wever-Croes a firma e presupuesto y e ta vota contra di dje. Dus e tawata algo cu ya tawata increibel y bo por bisa cu e ta un presupuesto cu ta e ta regarda diesdos miyon sheteshent noventa y nuebe mil ku kuatroshen florin, anto e tambe tin un gastunan òf e invershonnan ta di treshen i setenta i sinku mil florin i bo por bisa ku e ta bo ta bisa tòg wèl un presupuesto eigentlik chikitu pero e ta regardá hopi kos. I den esaki tambe señor Rasmijn a hasi preguntanan tokante di e gastunan di Bo ta bisa awe awe koriente i en bèrdat nos a buska e ora pasobra tin un oferta pa asina pa pone un timer pa un di e airconan ku ta grandi i ku ta en bèrdat afektá tambe e gastunan di koriente i esei tambe nos ta bai traha riba dje den nos komishon di asuntunan doméstiko, cha, ku nos ta yama e CHA. I bo por bisa tambe ku e nos tin ku bai baha e gastunan. Ounke ku e gastunan awoki no ta kai bou di nos mes un presupuesto, pero nos ke duna tambe e hasi un gesto pa asina gobièrnu por baha e gastunan. I tambe nos mes tambe komo parlamento, parlamentarionan tambe por paga nos lusnan den ofisina ora nos sali. Bo sa, pa asina tin bia tin weekend bo ta weita, ami mes desde ku mi ta presidente mi ta paga e lusnan tur dia. I laga nos bisa bo ta pasa bo ta pasa por ta bo no ta weita parlamento asina iluminá manera bo ke. kier, pero e ta yuda tòg a lo largo, por ta un tiki, pero si tur hende hasi e ta e ta yuda mas. I ta esei tabata puntonan. Un otro miembro di parlamento, señor Melvin Tromp, a bin ku pakiko nos no ta pone panelnan solar, tambe ta un idea ku mi ta kere ku nos tin ku papia. E ta e ta zona manera por ta straño, pero E ta algo cu ta awoki actual aki na Aruba, dus nos tin cu bay overweeg esey. Y tabata tin preguntanan tambe di pa riba pa loke ta trata e diferente decisionnan cu ta wordo tuma. Mi mes tambe haya cu vooral fraccion di mep a bay hopi ariba mi persona, siendo cu ta mi no tin ni un luna como presidente di parlamento y a critica mi pa tur e conan cu a pasa den tur e tempo ey mi ta mi ta haya cu e tawata anto pa hustifica un votacion no riba un base inhoudelijk pasobra ami ta bisa vota contra di algo pero mustra inhoudelijk kico por miho den e parlamento akinan con nos por drecha e situacion na parlamento y tawata argumentonan cu ya mi no ke bay over di nan tawata reunionnan cu a worde yama y cu ta worde tilda di cosnan cu ta Un presidente, ami ta kere mi speed por ta ta muchu haltu pa nan, ku mi ta yama reunionnan i ku tin sierto konan ku mester sosodé ku bo tin ku traha riba nan. Mi no por bai wara tur hende ora nan tei, anto puntra nan, ey, por fabor, bo por bo tei pa mi pone reunion? Esei no por. Dus mi mi ta kere eseinan ta por ta mi tin ku baha mi speed lo ta i ku en todo kaso ku awor reklamá den e sentido einan. Ta importante ku nos a trata tambe e reunion di Raad van Advies, dus e presupuesto di Raad van Advies, nos a agrupá nan huntu i ta tin sierto preguntanan, a pidi atenshon pa por ehèmpel e personal di Raad van Advies ku hopi biaha nos kier raportanan, nos kier pa nan investigá, sostené parlamento, pero di otro banda nan no tin e sufisiente trahadónan, pero esaki no ta debí e Placa, sin embargo nan no por haya nan, pasobra nan, por ehempel pa haci investigacion, nan lo tin mester tres, cuatro persona cu e opleiding di un register accountant. Anto e ora no tin esey na Aruba, dus tin biaha nan ta haci e proceso di solicitud, pero na dor cu e ta dura asina largo, mester gobierno, cosnan dura asina largo, e persona e ora no ta interesa mas. Ke men asina ei tambe ta kon nan bottlenecks nan ku e ora mester duna atenshon i tambe miembronan di parlamento a pidi atenshon tambe pa e Raad van Advies wòrdu sostení pa su ICT pa e por tin un bon sistema di IT pa e por hasi su trabounan pasobra anos komo parlamento mester di nan pa asina nos por ta kritiko tambe pa tur lokual ku ta pasa den gobièrnu pasobra esei ta nos tarea i a pidi spesialmente tambe atenshon pa seguridat den parlamento. Locual cu ami tambe ta haya importante y bo por bisa esey tambe mi ta bay trece tambe den e reunion cu nos tin di e asuntonan domestico pa nos wak con nos por bay garantisa e seguridad den Parlamento. Cuanto mucha lo por a scapa si lo a pasa e ampliacion di e ley contra abuso di mucha traha pa partido mep na 2012? Lider di partido mep, Evelyn Wever-Croes ta splica un poco mas di kico e ampliacion di e ley aki ta encera. Na aña 2010 un mama a bin Parlamento, anto el a pidi Parlamento pa por fabor bin ku leinan mas severo kontra abusadó seksual. Na aprel di 2010 nos a traha e lei einan, el a kumsa kana su kaminda. Di prinsipio nos a haya resistensia di avp pasobra no ta nan a bin kuné. El a bai Raad van Advies, Raad van Advies a duna nos konseho pa hasi algun kambio. Sinembargo Raad van Advies a pidi nos un paragraf den dje ku nos no por pone, pasobra e ta pidi den dje pa pone kiko ta e maneho di gobièrnu, kiko gobièrnu ta pensa di abuso seksual i kiko gobièrnu ta pensa riba e vishon kon pa kombatí e abuso aki. Nos no por skibi esei pa gobièrnu. Nos a manda pidi Minister Mike Eman mesora, e mes mes aña einan kaba na 2010, pa e duna nos su vishon. Nada. Nos a pidi Minister Dowers komo Minister di Hustisia por eskrito pa e manda nos tampoko. Den reunion nos a puntra vários biaha na Minister Michelle Hooyboer-Winklaar, e tempu e Minister di Asunto Sosial i awor Minister Paul Croes, enkargá ku asuntu sosial. Nos no ta haya e paragraf kiná riba papel ku mester pa Raad van Advies por duna konseho. Pasobra sin esaki Raad van Advies no por duna konseho i sin e konseho di Raad van Advies e lei no por sigui kana. Keme e lei ta den un lachi pegá pasobra gobièrnu di avp no kier duna su opinion riba dje. Kiko e lei ki ta enserá? Dos aspekto. Uno tin di aber ku e verjaringstermijn, e periodo ku e echo, e delito ta kaduká. Hopi biaha un mucha ta wòrdu abusá ora e ta chikitu, anto e no ta papia di dje òf si e papia di dje tin biaha mayornan ta skonde kos, pero nan no ta denunsiá. I ta ora ku e mucha bira adulto, mayor di edat, e ora e ke denunsiá e echo, pero tin biaha e echo por a vense, kaduká kaba, verjar. Anto nos ta bisa no, den e kasonan aki bo tin ku ampli'é. Ya e no ta stroba e e mucha ku despues bira adulto si e tin prueba ke por bai denunsiá e echo. Esei ta un aspekto dje lei. E otro aspekto tin di aber ku kastigo mínimo. Pakiko kastigo mínimo? Pasobra kastigo máksimo no ta yuda mas. E gobièrnu ke a hisa kastigo máksimo pa abusadó seksual te na dieseis aña kaba, pero niun hende ta haya dieseis aña. Ta lunas, dias hende ta haya. Anto p'esei nos mester bin ku un kastigo mínimo. Ya ora kada abusadó seksual sa di antemano, promé ke mishi ke mucha, ku e sa ku un kantidat, un eks kantidat di aña e ta bai será den kia. Ya bo por traha kuné tambe pa yud'é kura di su malesa ke tin. Pasobra un hende ku ta mishi ku mucha, e por ta bon. P'esei nos ke bin ku kastigo mínimo. Awor nos ta tende avp ta bisa no por, no por, no por. M'a kansa di tende kiko no por. Bisa mi awor kiko si por. Kiko si nos ta bai hasi pa hasi Aruba mas sigur. M'a skucha e vosero di avp den su konferensia di prensa ta supliká instansianan hudisial pa por fabor pone kastigonan mas pisá. Un trabou di un parlamentario no ta supliká. Trabou di parlamentario ta aktua. I e vosero di avp i henter frakshon di avp tin dos kaminda pa kana. Unu, sostené e lei p'e sali. Bin ku kastigo mínimo. Kambia nos sistema di kastigonan. Pasobra nos ta den temponan di krísis, desperate times call for desperate measures. I awor nos ta den desperate times. I dos, yama bo ministernan i tene nan responsabel. Pasobra nan a faya. Di promé ku a firma e kontrakt ku refineria Citgo, por a skucha oposishon ta papia riba e trahadornan di transshipment den refineria, unda a bisa nan ku nan posishon di trabou ta kore peliger. Segun René Herdé di e partido Bèrdè, esaki no ta kuadra ku bèrdat. Na 2013, fraccion di avp a bota na fabor pa un cantidad di cambio di ley. Un di nan tabata pa sigura trahadornan cu ora nan compania bay fayit, al cera, nan posicion loke nan a gana no ta bay perdi na momento cu un compania nobo tuma over. Nos a wak cu e ley a funciona den caso di casinonan, den otro companianan I e tabata e ta vigente pa refineria. Ke men ke tur e trahadornan ku tabata traha na e transshipment na den e refineria i den e distribushon di produktonan di petroleo, tur, tur nan benefisionan ku nan tabata tin na e momentu ei a keda sigurá. Refineria habri y tur e trahadornan bay bek trabou, ke men nan no ta solamente tene nan trabou, pero e beneficio cu nan tabata tin tur ta keda sigura. Sey ta e ley cu fraccion di avp a vota pro na 2015, cu mep a vota contra y nos a ripara cu al dos siman pasa ainda nan ta purba troce e berdad. Sey ta e realidad. Sey ta pakico e grupo di trahador cu ta asina importante pa nos pais, nos a crea siguridad pa nan. Trahadornan di Rio Hotel a pone trabou abou pa motibo di e situacion di e service charge cu den nan parecer no ta bon regla. Loke hala atencion di e situacion aki ta cu gerencia a informa sindicato FTA cu trahadornan tin skirbi den nan contrato colectivo cu nan no mag protesta bou ningun circunstancia. Di parti di gerencia nan ta cuestiona e paro, nan ta para riba cu no ta tin motibu pa e paro y cu den e contrato colectivo ta poni cu bo no por huelga. Nos ta bisa nan ku esei no tabata un welga, ta un protesta i ademas di esei ku den e kaso aki bo tini un un situashon ku apesar ku bo tin den un cao ku bo no por protesta òf bo no por welga e no ta kita bo derecho dependiendo di e gravedat di e situashon pa bo sali pafó. Anto e ora e trahadó lógikamente no ta usa esei komo su prome arma sino su ultimo arma y den e caso aki e trahadornan a sali afo conscientemente pasobra e situacion di service charge cu nan ta tin duda den dje y nan ta ricibiende no na nan. Kon ta bisa no loke nan ta spera a pone ku despues di un tempu nan ta bisa ta sufisiente i nos ta protestá. I lógikamente komo sindikato nos a apoyá nan, maske nos ta na mesa ta tratando pa entrante di novèmber awor nos kuminsá ku e kontrolnan, por lo menos nos ta kuminsá kombersá ku e gerensia ku ta bini di Spaña pa nos por trata pa haya sa e berdad si e compania aki ta pagando e trahadornan e service charge corecto of no. Pero tin un ley toch? Of una nos ley labor, una nos ley. Una una bes una bes cu un trahador tin cu haya su comision e tin derecho riba e transparencia pa haya sa di e di su placa. Pasobra ta su placa, ta su derecho y esey nos a informa compania tambe cu e derecho ey no por wordo kita for di nan y esey nos ta para riba cu mester bin un control. Loke a pasa ta cu compania despues di bay bin den conversacion cu carta etcetera a bin ta tuma hopi tempo y awor aki e trahadornan den e situacion cu nan ta a bisa cu nan ta protesta y nos a apoya nan. Ok, awor cuanto tempo boso ta duna? Te ora cu gerencia bin? Y con ta bay gerencia y Aruba mes e ora? Awor compania di su banda a bisa cu no, nan ta bay tuma un decision. Anos ta haya totalmente contra un cualkier decision, warning, suspension cu compania tuma pasobra e motibo e tabata husto, e situacion tabata preocupante y no tabata un grupo grandi cu a para trabou. I pa e motibu ei nos ta kere ningun medida ta na su lugá. E e úniko medida ku e kompania por tuma ta di perkurá pa e kontrol tuma lugá mas lihé ku ta posibel. Nos ta bai pa nos segundo korte komersial, asina ku nos bin bèk, Greg Cruz ta trese pa bo informashon di deporte den Sport News. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duro di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Yes! Awo bo ta truth of bo ta dare? Dare. Awer mi ta dare bo, click riba VOD. Dare abo tambe di klika riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta der bo tambe pa klik riba VOD. Setar. Creando conexion. Preview. Ami ta Greg Cruz y esaki ta e noticianan deportivo pa awe. Siguiendo pa loke ta trata tennis di mesa, Andy Gomez ta gana Mario Lobo pa bira e campeon den e Open Dutch Caribbean Championship di tennis di mesa. Mario Lobo despues di hopi aña campeon di tennis di mesa di e Dutch Caribbean Championship a cay venci na Surinam contra di Andy Gomez kende a perde varios final contra e propio Mario Lobo. Esaki ta significa cu Andy Gomez ta bira e campeon nobo pa loke ta trata e Dutch Caribbean Championship den tennis di mesa. Aki un pida di e final entre Andy y Mario. Cambiando di mas informe pa loke ta trata tennis, Kayla Solognier ta titula campeon den e categoria U14 Open Tennis Championship 2016 na Kòrsou. Kayla ta gana tur su weganan incluyendo e final contra di Daphne Sommer di Kòrsou cu e score di seis tres, seis sero. Pa loke ta trata dobbel, Aruba ta triunfa Kayla Solognier y Jessivette Cruz unda ta gana cu e score di seis un y seis un. Nos di Power Sports ta manda palabra di pabien tanto na Kayla y Jelsivette cu nan logro pa loke ta trata e Open Tennis Championship 2016 na Kòrsou. Cambiando di informe di beisbol, Pony League den fin di siman di ocho pa dies di october a tuma lugar e torneo internacional di Pony League Aruba, categoria sinku y seis. Caminda Kòrsou tambe a participa den e gran final aki. Giants Picobello di Aruba a mira final kontra di White Sharks di Aruba. Giants Picobello ta bira kampion i outomátikamente White Sharks ta titula subkampion. Tantu mayor, fanátiko i e chikitinnan a gosa di e partido aki. Ata un pida di e último out pa loke ta trata e kampion Giants Picobello, kampion Pony League dje-sinku dje-seis. Siguiendo pa deporte internacional, Major League Baseball, awe National League Game 5, dus e wega decisivo entre Los Angeles Dodgers contra di Washington National. Serie ta empata na dos, asina ta awe ta un wega decisivo, un pa tera, un pa lama, pa wak ken ta bay topa Chicago Cubs den e gran final. Mientras cu American League Championship Serie ta ranca sali awe entre Toronto Blue Jays contra di Cleveland Indians, awe ta Game 1. Tur esaki bo por wak mañan. Nos tin resultadonan via Power TV di Power Sports. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. E ultimo kwartal di aña a kuminsá i esei ta signifiká ku tur outomobilista ku ta hasi uso di kareteranan públiko lo mester tin e belasting di ful e aña pagá. Na mes momento, Servisio di Impuesto ta anunsiá e kolornan di sticker pa otro aña. Esei ta nifiká ku tur vehíkulo di motor, ku esepshon di e bròmernan, mester tin e steker bèrdè pegá riba e winshil. E steker oraño ya kaba a kaduká i nos a pidi kuerpo di polis tambe pa pone atenshon na e vehíkulonan aki ku ta koriendo aktualmente ku e steker oraño so. Nos e vehíkulonan lo mester tin e sticker bèrdè riba e winshil. Pa loke ta trata e bròmernan, ya kaba anan no ta un problema asina grandi den e sentido ku anan tin ku paga e belasting den un solo biaha, pero ta e otro vehíkulonan ta eseinan esunnan ku ta haya e posibilidat di paga e belasting den kuartal, eseinan tin ku tene kuenta ku awor akinan ya kaba e di kuater kuartal di aña 2016 mester ta pagá. Esei ta nifiká ku ful e aña 2016 mester ta pagá kompletamente i ku mester tin e steker bèrdè riba e winshil. Mi por sigurá ku kuerpo di polis tin hopi atenshon riba e vehíkulonan aki i ta bon pa pa evitá di haya un but pa motibu ku e but kisas ta mes haltu òf mas haltu ku e e belasting mes ku mester wòrdu pagá. E momento aki esun bèrdè ta esun ku ta konta i e vehíkulonan ku tin e oranje so riba e winshil por ta koriendo risiko ku polis por para nan i kontrolá e papeleo wak si si e ta na òrdu i mas sigur e no ta na òrdu i ku ta e sticker bèrdè lo mester tin riba e winshil. Na momento ku un persona ta kaba di paga su último kuartal, e regla ta ku e tin ku kita esun oranje e ta pega e bèrdè. No ta intenshon pa kore ku tur dos koló riba e winshil. Dus semper ora momento ku paga e belasting ful aña òf esun ku ta bai paga e último kuartal awor aki, lo mester kita esun oranje anto pega e bèrdè. Ku di forma ku ta e bèrdè so ta keda visibel. Pa otro aña ta bai tin dos otro koló di steker. Kier men mi por anunsiá kaba djawor kina e koló di steker pa otro aña 2017 ta bira kòrá ku blou. Djadumingu djeseis di òktober Kuerpo di Bombero ta organisando nan 10K i 5K Fun Run and Walk. Den e siguiente entrevista, Power News a haya tur informashon di e evento aki. Interes ta halto, nos ta bista hañando hopi inscripcion, cu nos ta bista wak pa nos print mas bips y bo por schrijf in na Ibiza ainda. Djaweps atardi di sinku or pa ocho or, Ibiza lo keda habri extra oranan pa e hendenan cu ta traha den horario di te kuater or cu nan por pasa na Ibiza pa nan por schrijf in. Nos ta bay tin un display di trucknan enanan presente enanan pa por haña mas inscripcion enan e dia ey. Awo den kaso aki e mainti mei nan por registra ki ora? Sinku or, sinku or i mei? Sinku or i mei nan por registra. E inskrijvennan ta ser riba djasabra parti di atardi pa nos por kaba di registra tur e hendenan pa registrashonnan di djadomingo bai smooth. Ok. I despues tin un open dag. Konta nos kiko tur ta bai tin vooral pa nos muchanan. E open dag ta bai kuminsá dies or di mainta kinan na e pòst di Tanki Flip di brandweer. Y nos ta bay tin diferente eventonan kinanan pa echt pa mucha cu normalmente e trucknan ta bay ta riba display unda ke muchanan por subi den e truck, nan por puntra, nan por biba wak kico un bombero ta sinti den un truck. Nos ta bay tin hoogwerker kinan di manera ke muchanan por subi y baha pa algo chikito pa nan por pa contribui y nos ta bay tin un splash corner cu ta bay ta pa cuatro ora ta bay tin splash corner kinanan, entonces no ta bay ta henter dia. Nos nos ta bai pone esei tambe pa hendenan sa ki ora ta, pa e muchanan por bin hasi nan weganan, hunga tur eseinan. I nos tin ta preparando tambe un kareda chikito pa e muchanan, pa e muchanan por kore pasa dor di opstakulonan di brandweer, ku ta bai ta tur kos ei ta bai nos ei por pone den sombra pa dor e solnan ku tin den e temporada aki i pa e muchanan por biba un rato tambe i wak kiko un bombero ta sinti ora ku e ta bai un alarma. Dies ora mainta ki ora boso open dag tur era? E ta di dies ora mainta te sinku ora di atardi. Y ta bai tin cuminda, bibida, tur esaki nan? Ta, si, bar y cushina ta bai ta bon surti. Dus mi ta invita pueblo henter pa pasa na nos kazerna di dies ora di mainta en adelante. Nos ta bai tin e portanan habri pa boso bin conoce tiki mas di loke ta brandweer. Nos ta bai pa nos siguiente break comercial. Nos lo comparti mas informacion cu bo ora nos ta bek. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisingu florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Aruba Harbor Arena ta unda Island Fest, The Ultimate Latin and Reggae Night lo tuma lugar dia dies di december proximo. Riba e anochi aki lo tin presentacion di diferente artista local como tambe internacional, incluyendo pa prome biaha na Aruba, Baby Cham. Den e siguiente entrevista nos ta duna mas detaye di Island Fest. My name is Lady Rush. I'm from New York and um, I'm here with my brother and we are putting together um, a nice event, uh, Island Fest. Uh, we came up with the theme Island Fest because you know it's a Aruba is a beautiful island and um, you know we like the ocean and basically when we're in the States we always have to be in a confined you know space, always in a club. So we figured you know taking something to the islands and putting it outside would be definitely a good look uh, for the island also as well because we come here very frequently. Invited artists we have is uh, Baby Sham. Um, it's his first time on the island. He's never been to Aruba before. He's a very uh, international, big international artist. Um, and then we have Gian, of course, uh, who's very big on the island because um, we always want to include uh, local talent in everything that you know that you do. Um, we have uh, Karora uh, Roots Band, and we have uh, Edwin Benitez uh, doing the uh, Bianato, the Bianato. Um, and we have uh, Afrique Sound Station uh, from outside of New York City uh, featuring Superflex and uh, DJ Kenny uh, Aruba. And we also just added on uh, DJ Vibes um, also on the show as well. What's going to be different is that we're not just doing, we're not just catering for one culture. We're trying to do a mixed culture of Latin and reggae. Um, so we're doing a combination, and I think that's different versus just having a straight reggae show. And you know, we're gonna have great food, great music, and just different people, you know, interacting. And it will be a great networking event. Casillero del Diablo ta introduci un liña nobo den nan coleccion. E biñanan aki ta pa tur gusto. A lansa e coleccion aki na Ling Sons, unda por a purba e biñanan aki tambe. Hoy en día eh, estamos acá en Aruba, específicamente en Lin Song, haciendo el lanzamiento de Casillero Devil's Collection, la nueva línea de Casillero del Diablo, el vino estrella, ícono de Concha y Toro, el cual ha lanzado este Casillero Devil's Collection, que es un vino, un blend, es un tinto y un blanco, donde el enólogo quiso simplificar el vino. No quiso complicar ni con cuáles son las variedades, el tipo de año, el terroir, el viñedo, el valle, etcétera, nada, sino que hacer la mezcla perfecta donde el consumidor encuentre un vino bueno, tanto en un vino tinto y bueno en un vino blanco, para gente que sabe de vino y gente que no sabe de vino. Es un vino que no busca ni restricciones ni complicaciones, sino que sea un vino listo para disfrutar. Creemos que en la categoría de vinos, como podemos ver acá, existen miles de etiquetas y el consumidor lo que quiere hoy en día es alguien que le simplifique su elección y sepa realmente que hay una marca que le entrega un vino de calidad, que le va a gustar y a un precio accesible. Y eso es lo que estamos lanzando hoy en día y invitamos a todas las personas de Aruba a que vengan acá a Linan Song a probar este nuevo Casillero de Devil's Collection Red y White, eh, que seguro les va a gustar. Es la idea es que sea para todos los paladares. A yega ora pa nos cas comercial, despues nos ta trece pa bo Fashion News cu Ronchi de Cuba. I'm about to reclaim the city. This is only half of the memory. It's just part of the path that you never see. I feel like I'm the last of a legacy. Like I'm out running the past. These walls could talk, they would sing to me. The title best ever got a ring to me. When it's too true, you know it ain't pretty. I'm about to reclaim the city. What you see is. What you get ku CMB i haña te ku mil florin cashback. Finansiá bo outo na 7% i haña te ku mil florin di cashback riba e dia ku bo firma. Ku CMB no tin ningun gastu adishonal. Lokual bo kalkulá, esei ta lokual bo ta paga. Bishitá nos na autonobo dòt kòm. Pidi bo agensia di outo pa e mihó deal. What you see is what you get. E oferta aki ta válido te ku 12 di sèptèmber 2016. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like Your Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e rèt di Digicel. Pa aktivá, marka strea 153 hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga 25 florin pa 30 dia. Ku Roam Like Your Home, tur yamada risibí ta grátis i surf pa solamente 50 dollar cent pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home, bishitá digicelaruba.com. I got it. Fashion tips, fashion trends y ultimo tendencianan di moda ta loke Ronchi de Cuba ta presenta den nos seccion di Fashion News. Ami ta Ronchi de Cuba di Trash Store y esaki ta Fashion News na Power TV. Awe nos ta bai papia di watercolor florals, e estampado di flor un tiki vaag, a manera pensa riba e e pinturanan espektakular di añanan atras, kaminda e canvas ta absorbé un tiki di e pintura i e floralsnan ta ta vanish un poko, esei ta un otro hot trend pa fall 2016. Si nos mira e Stefania super nice den e beyo dress aki ku estampado sutil, Awa, pensa riba flornan ku a kai den e rivier i nan a pèrdè un tiki koló, esaki ta e vintage look ei ku tantu bo kier den watercolor florals. Si nos wak Ashwin, super nice den un kamisa mustrando un biaha mas ku e kabayero por bisti segun tendensianan di moda ku e very nice print shirt ku Ashwin ta mustra awe i Nos ta bai wak Wendy Bello. E watercolor floralsnan riba un black background definitivamente ta un must have pa fall 2016. Pasa un felis anochi y mañan nos ta topa mas cu Fashion News di Power TV. Mas akusashon ta sali en kontra di Donald Trump i esaki un biaha mas di mas reinanan di beyesa. Diferente partisipante di Miss Teen USA i Miss USA ta bisando ku Donald Trump no tabata duna nan e privasidat durante transkurso di e eventonan. Trump tabata por a drenta ki ora ku e kier den nan dressing rooms, te asta ora ku nan tabata kambia paña. Trump mes a yega di papia di esaki durante di un entrevista den e famoso radio show di Howard Stern. He just came strolling right in. Our first introduction to him was when we were at the dress rehearsal and half naked changing into our bikinis. And I'm allowed to go in because I'm the owner of the pageant and therefore I'm inspecting it. You know, they're standing there with no clothes. Is everybody okay? And you see these incredible looking women. And so I sort of get away with things like that. Donald Trump owned the pageant for the reason to utilize his power to get, you know, around beautiful women. Who do you complain to? He owns the pageant. Trump ta e kandidato presidensial ku mas a pasa den debate di karakter debí na diferente eskandalo kontra di su persona durante di e elekshon aki. Un sifra grandi i ke ta bai kresiendo di skolnan na Merka ta eliminando huiswerk for di e kurikulum di nan studiantenan. E rason pa ku esaki ta ku diferente estudio hasí, tantu na Merka i na Europa, ku ta bisa ku huiswerk ta stroba e muchanan di ta mucha i ta duna nan strès na un edat hóben dor di e gran kantidat ku nan ta haya tur dia. I get stressed out. It was so stressful. I feel like I'm getting rushed around the house and I don't have any time to play outside. The greatest predictor to academic excellence is having kids really love learning getting a kick out of playing with words and numbers and ideas. And homework is the greatest extinguisher of curiosity ever invented. Homework has benefits for kids that go beyond academic achievement, improving how well they're doing in school. Found that our students are coming to school a little less stressed and um, a little less exhausted. I'm so grateful that at this point the school is teaching another way. And I won't have another five years of saying, well, here, you need to do what your teacher says, even thinking this isn't really helping you learn. Permití mi duna kada un di boso na Aruba, Boneiru i Kòrsou masha masha danki pa eskohé Power News komo boso plataforma di notisia. Ami ta Julissa Margarita, kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha!